Niga, Nugere Niga Mamaga Taichareka Taichaze Galama Tayine Say Sinse Nadia Zune Taine Sinse Yudia Su Yuku Pausabido Pinibo Nadia Jondia Pibido Yugia Judia people Taise Galama Joju Pissing Jives Lavoli Sarune Lady Pausabido Shini Timpatore Eri Joju Se Yuna Pissing Yiha Pipiro Tidanira Hopo Pipiro Pietora Boviro Piotara a good Pipiro a good Pietora a honey a Pipiro a did Seka Larida Tavinet Nandia Saya Yudia Saya Sara She now got a duty of Shinira Dave Lutiaba the Chamho Dave Lutiaba Easy young Yalu Maro Ihonia Augo Son Sindwabido Nota out some Sindwari Lari Yive Sesabido Lanida Santa D cover. Bovido Piago Madiara, Eddie Sandadiga, Polo and Talo. There are a shimish solution and Nayoni Nelemaque, Maguay, Jiwada as well as Kim Jojo Sebo, Madiu solution, a John Pit as well. John Young Pit the Lulek and Tavi Melu. Saya Jang Saya Jew people with the use of level. Massaine Johnny Ted Miro Tima Yo Marine a certain you from Yamare Jojo Seppo DV solution, do John let the Jew Seppo DV solution. John Pieta, John Pieta. John Pieta near my level, Saya Jang Saya Julie. Quizen Yavi Pita Sara. You want on the Kim Bido. Tana Shiki Pita. Eddie sent out here. Vipassana Yam Hotibo. To the Vipassana Chia Maro. I'm not Chiganjar in Yani, Dinyani Ochiga Kamatarishi, Drua, my pin Lucy. Vipassana left you, Monsieur. To live a Yichida. Yanga Paco Kunjo Telu Yavo. The PVT city said you were there. The desert, the winter you get in Mobile. Deliver Boya Shumaya Nivida, a little Adina Lady, young daughter. John, you did it by here. Anissa Diagoda, Titibare. Anija Lekanago, Mamindiro, Vipassana Yanga, Mchitiv. Solo the Bogaro, John Jose Yuna Diari. For we don't got it no so a pine body. A pine material. A pine tuba ma or John Jose Yuna Diaria. Two Kaitane to Chivido. Jokyo Tuanivala. How many people did it send Nivala? A good way of Chivido, a good way of Jenny Diarivala Saravali. For we don't joke it. Nisa Lekanari would do it.
အဲ့ဒီတွေ့ပါမှနိစ္စလက္ခဏာကိုတွေ့ပါမှဥပဒနာညာဖြစ်ရရှိပါတယ်ဒီနေ့မမကနေထိုင်ချတဲ့အခါမှာဥပဒနာဖြစ်ပုံလေးစာတုနဲ့လည်းပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြပါမယ်During the previous 2 days, the Venerable Sayadaw explained how in the process of, or in the change of posture from the standing posture to the sitting posture, a series of intentions arises when one is sitting down, when one is lowering the body. And this series of intentions then can be taken as a group of mentality. And involved in this process is also a series of physical processes of lowering the body, which then is the group of materiality. The intention to sit down in this context is the cause, and the physical process, the physical activity of lowering the body is the effect or the result. So what we have here is only cause and effect. This has the Venerable Sayadaw has explained. And when a meditator, when this cause and effect process takes place, then one does not as yet see the continuity of an object. So one sees an object arising, but one does not see it disappearing as yet. And only later on one understands or one experiences directly how an object arises and passes away. Now it comes, now it goes. The old gives rise to the new. And what we have here are only the respective mental intentions lead to respective physical activities. So just this. And at this point, it seems like the same process. It seems like the water flowing down a stream is always the same. And this in the Pali language is known as santati, which means continuity. And this continuity covers up the fact of the arising and passing of formations. Now, if one does not discern mentality and materiality, then one will believe in, or one will cling to a belief in a self, and or the existence of a self. And if one has not yet discerned cause and effect, then one will end up clinging that an unrelated cause leads to a certain effect. However, with practice, one comes to discern cause and effect, and with this one will understand that because of a relevant cause, a relevant or the corresponding effect takes place. And this understanding then leads to freedom from doubt, or to the mind gets purified of doubt. Now, to this point in the practice,
this cannot be termed as Vipassana jnana as yet, as Vipassana insight knowledge. But rather, this certain understanding of cause and effect is of basic or fundamental nature. It's plays the role of a foundation for what comes later on. And without this certain foundation, the Vipassana insight knowledges will not arise. Now, in the meditation practice, one cannot leap like a frog from one insight knowledge to some other insight knowledge, skipping a number of other or a number of insight knowledges in between. So one cannot skip certain insight knowledges. But rather, the unfolding of these insight knowledges will take in a very gradual and systematic manner, one by one. And also one cannot intentionally make these insight knowledges, or one cannot intentionally climb, so to speak, through these insight knowledges. All one needs to do is just to be mindful of whatever is occurring. And this understanding or knowledge of cause and effect then will lead a meditator on to anicca, to impermanence. And when previously when one does not or hasn't yet seen the arising and the passing of the formations, then impermanence will not be evident. And it is only when one sees in a very direct manner the arising of an object and its dissolution, with this an understanding of impermanence arises. And impermanence here is in the characteristic of impermanence, anicca lakkhana, is the very fact of the arising and passing of formations. And today the Venerable Sayadaw would like to explain, both from a theoretical as well as a practical point of view, how Vipassana arises, how Vipassana knowledge arises. ကျုံကျိုးဆက်လင်ငင်းပေါ်တဲ့ရှုခွင့်အာရုံတွေပေါ်မှာသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာရှုလို့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပုံကိုပိုင်းပိုင်းခြားခြားသိပြီးတဲ့နောက်ဆက်လက်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့အာရုံကိုရှုပြန်တဲ့အခါမှာကျုံကျိုးဆက်တရားတွေရဲ့ဖြစ်ပေါ်ပြီးတော့ကွယ်ပြောက်သွားပုံထိုင်ချတဲ့အခါမှာစိတ်ဆက်ဆက်မိအောင်မှတ်တဲ့ယောဂီမှာထိုင်ရင်လည်းစိတ်အဆင့်ဆင့်နေပါပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံလေးထိုင်ရုပ်အဆင့်ဆင့်ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံလေးပေါ့ပေါ်ပြောက်တာလေးတွေသိလာတတ်ပါတယ်မြဲတာမမြဲတဲ့လက္ခဏာလေးတွေထင်ရှားပြီးတော့ပေါ့ကျုံကျိုးဆက်သဘာဝလက္ခဏာလည်းသိတယ်သူတို့တခဏချင်းဖြစ်ပေါ်တဲ့တခဏချင်းပြောက်ွယ်သွားတာလည်းသိလာပါတယ်နော်အဲ့ဒါနိစ္စလက္ခဏာကိုနိစ္စလက္ခဏာထင်လိုက်လို့နိစ္စ ानु ပဒနာညာဖြစ်လာတာပါပဲအဲ့ဒီနိစ္စ ानु ပဒနာညာဟာဝိပဿနာညာမယ်ဝိကြောင့်ကျိုးစေယုံနာတရားတွေပေါ်မှာဖြစ်ပေါ်ပြီး
ကွယ်ပြောက်သွားတာကိုရှုမြင်တဲ့ဉာဏ်နဲ့မမြဲတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေရှုမြင်တဲ့ဉာဏ်ဒါဥပဒနာဉာဏ်ဒီကစတော့တာပါပဲမမြဲတဲ့လက္ခဏာမြင်လို့ရှိရင်ဆင်းရဲတဲ့လက္ခဏာကိုလည်းမြင်သူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံလည်းမြင်တော့တာပါပဲလက္ခဏာစစ်တွေတစ်ခုကြီးအကုန်မြင်သိတော့သည်ဆိုတာပေါ့လေနိစ္စသိလို့ရှိရင်ဒုက္ခအနတ္တသိတယ်လို့နိစ္စလက္ခဏာမြင်လို့နိစ္စနုပဒနာဉာဏ်ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒုက္ခနုပသနာဉာဏ်နဲ့အနတ္တနုပသနာဉာဏ်ဒါတွေလည်းပဲအလိုလိုပြီးစီးသွားတာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲဝိပဿနာဆိုတာဝိကြောင့်ကျိုးစိတ်ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာပို့ပြီးတော့ပြောက်ပုံပေါ်လိုက်ပြောင်းလိုက်နဲ့မကောင်းဘူးသူသဘောတိုင်းသူဖြစ်ပုံပေါ့လေချင်းရာစုံ၃မျိုးနဲ့ဝိချင်းရာစုံ၃မျိုးအဖြစ်အာကာရဆိုတဲ့ချင်းရာစုံ၃မျိုးအဖြစ်ပတ္တနာသိမြင်တဲ့ညာတဲ့ပတ္တနာညာဒီအစတာပဲWhen one observes the immediately, when one understands this cause and effect link by observing the immediately arising target of observation, then one will know the respective cause and the link, the cause and effect link. And one will then also know how this cause and effect link arises and passes away. And this is in the case of a diligent meditator. So when we take this process from, or the change of posture from the standing posture to the sitting posture, and we observe it very carefully, then we will see how it arises and how it disappears. We see how the series of intentions, or one intention after the other, arises and passes away, arises and passes away. And likewise, we see how the physical process of lowering the body arises and passes away, arises and passes away. And in this we see the natural characteristic sabhava lakkhana, and this, namely this brief arising and passing of objects. And this kind of a realization of impermanence, or seeing of impermanence, is then termed as anicca nupassana. So it is the knowledge of understand, or the knowledge of impermanence. And true Vipassana starts with this anicca nupassana. When a meditator then sees that phenomena are not permanent, then with this the meditator will also understand that phenomena are unsatisfactory and that they lack a self. So they're dukkha and anatta. And when the knowledge about the impermanence of a formation occurs, then this knowledge will lead on
and this knowledge is termed anicca nupassana, then this knowledge will lead to the knowledge of the unsatisfactoriness of phenomena, so dukkha nupassana jnana. And this then in turn will lead to the knowledge of the absence of self, of formations, anatta nupassana jnana. And in the term Vipassana jnana can be broken up and explained in the following way, namely the compounds or the prefix V means arising, seeing formations as arising and passing, namely being impermanent, then seeing formations as being unsatisfactory, or dukkha, and seeing formations as lacking a self or without a self, so anatta. And formations thus manifest in three different modes, and this is expressed by the particle V. And the knowledge of knowing things, of knowing phenomena in three different modes, or the seeing of phenomena in three different modes, this is then termed Vipassana jnana. And true Vipassana starts with this. ရှိရတဲ့အာယုံရဲ့ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားကိုမမြဲပုံသိတော့မမိသမျှကြောင်းကျိုးစေယုံနာတရားတွေပေါ်မှာဘုရားကတော့မြဲတည်နေတယ်ဆိုတာတော့အစွဲရှိရရှိဖို့ရရှိနိုင်ပါတယ်။ဒါတော့ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်အခုပြင်ဖြစ်ပြီးတော့အခုပြင်ပြတ်သွားတာတွေ့တော့မမြဲတာသိလိုက်တာလည်းပဲမြဲတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလားဟာလည်းပဲအလိုလိုကျွတ်သွားပါတယ်မရှိတော့ပါဘူးဒါလေးတွေ့လိုက်တာနဲ့ဒီကုလုံးကဖြစ်သမျှဟာတွေဟာပေါ်ပြီးတော့ပြောက်တဲ့မမြဲတဲ့တရားတွေကြီးပဲဆိုတာပေါ့လေနာယုတ်တရားတွေရဲ့ယုံနာတရားတွေရဲ့မြဲပုံတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းတဏှာသိလိုက်တာလည်းပဲဒီကုလုံးကဟာတွေလည်းပဲမြဲတာတွေကြီးပဲဆိုတာသဘောပေါက်နားလည်သွားတတ်ပါတယ်အတိတ်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေလည်းမြဲတာကြီးပဲဆိုတာပေါ့အခုပြစ္ဆုတ်ပံသဘောကြတော့အတိတ်ကဟာတွေလည်းပဲအနွားရညာပေါ့နှိုက်ဆိုင်ညာနဲ့သိတော့တာပါနောက်ကြောင်းကျိုးဆက်ဖြစ်လေသမျှနာယုတ်တရားတွေဟာလည်းပဲဖြစ်ပေါ်ပြီးကွယ်ပြောက်သွားတဲ့အနိစ္စတရားတွေကြီးပဲဆိုတာအနာကလည်းမျှော်မှန်းပြီးတော့နှိုက်ဆက်သိလိုက်တော့တာပါပဲမိမိတဏ္ဍာမှာပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားဖို့ရှင်းရှင်းလင်းပြတ်တာသိတော့အခြားပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာလည်းပဲကြောင်းကျိုးဆက်နာယုတ်တရားတွေဟာဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်တဲ့တရားတွေအမြဲတဲ့တရားတွေကြီးပဲလို့အပြင်လဲလှမ်းပြီးတော့လည်းပဲနှိုက်စားပြီးတော့သိလိုက်ပါတယ်တော့ကိုယ်ရဲ့အတိရှင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘုရုံးကအတိတ်ကဟာတွေလည်းပဲနှိုက်စားသိအနာကလည်းပဲမြို့မှန်းပြီးတော့သိသူတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာလည်းပဲနှိုက်စားပြီးတော့အတိတွေလည်းရှင်းသွားတတ်ပါတယ်When one observes the objects of observation, one sees that they keep arising and passing away. Now, this is contradictory to the to the perception one has had before. One will have thought in the past that the objects are permanent. Now, in one's meditation practice, one sees how phenomena keep arising and passing away. So, with this, under direct seeing of impermanence,
one is automatically freed from the wrongful belief of permanence. So the understanding of impermanence takes the place of permanence. And what one has certainly seen, let's say, with regard to the rising and falling, this then applies also to all other phenomena in the body. They too are impermanent, they keep arising and passing away. And just like the presently arising phenomena occur and disappear, so too by inferential knowledge one understands that phenomena in the past also arose and passed away. And again, having or when observing phenomena, mental and material phenomena linked by cause and effect, one will understand that those phenomena in the future will also be impermanent. And this again is understood by inferential knowledge. And just like phenomena keep arising and passing away within oneself, so too do they arise and pass away in others. This again is understood by inferential knowledge. So finally, one understands that all phenomena share this characteristic of impermanence, that they keep arising and passing away. And like one has seen, or it becomes very evident to a meditator that just like the phenomena arise and pass away in the present moment, so too in the past and also in the future. မိမိတဏ္ဍာမှာအတိတ်ကဖြစ်ခဲ့တာနဲ့နောက်အကြောင်းရင်းလို့အနာဂတ်မှာဖြစ်မဲ့နေရုပ်တရားတွေပေါ်မှာနဲ့သူတော်ဘာရဲ့တဏ္ဍာမှာဖြစ်နေရုပ်နာတရားတွေပေါ်မှာသိတာကတော့ဒါရိုက်သိတာမဟုတ်ပါဘူးနှိုက်စသိတဲ့ဉာဏ်ပါနှိုက်စသိတဲ့ဉာဏ်ဆိုတာပစ္စကဉာဏ်ကိုအမိပြုပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်ရတဲ့ဉာဏ်ပါခြားနာချက်ရှိပါတယ်ဆိုလိုတာကတော့ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံကိုသိသွားတာကဉာဏ်တစ်မျိုးနှိုက်စပြီးသိပြီးတော့သိတာကဉာဏ်တစ်မျိုးဆိုတာနှစ်မျိုးရှိတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ခုလည်းငင်းမှတ်နေရင်ကပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတာလေးတွေကိုသိလိုက်တာကဒါပစ္စကဉာဏ်ခေါ်ပါတယ်မျက်မှောက်ပူပူနွေ့နွေ့လက်ဆက်ဆက်ပေါ်လေးသိလိုက်တာဒါညင်းလို့မရဘူးဒါဟုတ်နေတာပဲတကယ်အတိတ်ကနဲ့နောက်အနာဂတ်ဖြစ်မဲ့အရာနဲ့သူတစ်ပါးတဏ္ဍာမှာနေရုပ်တရားတွေကိုနှိုက်ဆက်ပြီးတော့သိလိုက်တာကအနွားရညာတဏိအနုမာနညာခေါ်ပါတယ်နှိုက်ဆက်သိတဲ့သဘောပါပဲတော့အဲဒီနှိုက်ဆက်သိမှုဟာပစ္စကလက်တွေ့ဒါရိုက်သိလိုက်တဲ့ညာကိုအမိပြုပြီးတော့ဖြစ်ရတာပါဒီတော့ပစ္စကညာမဖြစ်ဖဲနဲ့တော့နှိုက်ဆက်ညာဖြစ်ရမရှိပါဘူးဒီစကားထောက်လို့ရှိရင်ဥပဒနာညာဟာစဉ်းစားယူလို့ရတဲ့ညာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုတွေ့ရမှာအတိအတိပေါ်လာတဲ့နယုတ်တရားတွေသူတို့ဖြစ်ဆက်လိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ပြောက်ွယ်သွားတာကိုသိပါမှဥပဒနာညာစစ်တယ်လို့မှတ်ထားဖို့ပါပဲ Now,
by inferential knowledge, coming to the conclusion that just like phenomena arise in one's own stream of consciousness and pass away, that they the arising and passing away of formations in the past and in the future in one's stream of consciousness, this understanding is not a direct understanding, but it is an understanding that arises through comparison, through inference. And there's a difference between a direct seeing or understanding of the arising and passing of formations and the inferential knowledge of this. Now, the direct knowing of the arising and passing of formations is one form of knowledge. And the inferential understanding of the arising and passing of formations is a different kind of knowledge. The first one, the direct understanding, is known in Pali as paccaka. And paccaka meaning fresh, hot, and present knowing, or knowing in the present moment. And whereas the second type of knowledge is known as anumana jnana. So this is the inferential knowledge. And the inferential knowledge depends on the direct knowledge, on paccaka jnana. Without the direct knowledge, the second kind of knowledge, the inferential knowledge, cannot arise. And it follows from this that Vipassana insight knowledge is not inferential knowledge. It is only when one sees in a very direct manner the arising and passing away of formations that this qualifies as a genuine form of Vipassana insight knowledge. ဒီဝိပဿနာဉာဏ်အစစ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိရအောင်လို့အပိုင်း၃ပိုင်းခွဲပြီးတော့ပြောပါမယ်အနိစ္စတစ်ပိုင်းအနိစ္စလက္ခဏာတစ်ပိုင်းနဲ့အနိစ္စနိဗ္ဗာန်တစ်ပိုင်း၃ပိုင်းအနိစ္စဆိုတာဒီကုလုံးကအနိစ္စတရားပါဒီကုလုံးတွေကအတိတ်ပေါ်လာတာလေးဥမာထိုင်ချတဲ့အခါမှာထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်ဒါအနိစ္စဓမ္မခေါ်ပါတယ်မမြဲတဲ့သဘာဝလက္ခဏာတွေတကယ်ရှိအဟုတ်ရှိတဲ့သဘာဝလက္ခဏာတွေအဲဒါကိုယ်တွေကဖြစ်ပေါ်သမျှကြောင်းတိုက်ဆိုင်လို့ဖြစ်ပေါ်သမျှနာယုတ်တရားတွေဟာအနိစ္စဓမ္မတွေလို့ဆိုရပါတယ်အနိစ္စလို့လည်းရိုးရိုးဆိုလို့ရပါတယ်ဖြစ်ပေါ်ပြီးကွယ်ပြောက်သွားတဲ့အမှတ်သားအနိစ္စလက္ခဏာလို့ခေါ်ပါတယ်ဟုတ်တော်အဘဝကာရောအနိစ္စလက္ခဏာဆိုတာပါလေငကိုကမဖြစ်သေးဘူးကြောင်းတိုက်ဆိုင်လို့ဘွားလည်းဖြစ်ပေါ်လာပြီးတော့ခုနထိုင်နေတဲ့စိတ်ကလေးထိုင်ရုပ်ကလေးတွေပေါ့လေဘွားကလေးပေါ်လာပြီးတော့ကောင်းပြူထွက်လာပြီးတော့ပေါ့လေဟုတ်တော့အဘဝကာရောတခဏချင်းမရှိပဲဖြစ်သွားတဲ့အချင်းရာပျောက်ကွယ်သွားတဲ့အချင်းရာပေါ့လေနော်ဖြစ်ပေါ်ပြီးပျောက်ကွယ်သွားတဲ့အချင်းရာသူကပရမအစစ်မဟုတ်ပါဘူးအဂရပညာခေါ်ပါတယ်မင်းနာခေါ်ရတယ်တမအဲ့ဒီအမှတ်သားကိုဖြစ်ပေါ်ပြီးကွယ်ပြောက်သွားတဲ့အမှတ်သားကိုအနိစ္စလက္ခဏာလို့ခေါ်ပါတယ်ရှုမှတ်ဆဲမှာထိုင်တယ်လို့ရှုမှတ်ဆဲမှာ
တခါတခါထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်ပေါ်ရောက်သွားနိုင်တယ်ပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံလေးသိနိုင်တယ်တခါတခါမှထိုင်တဲ့ရုပ်ပေါ်မှာအောက်ကိုလေးပြီးတော့ဣပြီးတော့ဒီချင်းကြပြီးတော့အဟောင်းပြအသစ်ဆက်ပုံလေးတွေပေါ့အကြောင်းတရားအစဉ်စဉ်ပေါ်မှာပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားပုံလေးတွေပေါ့လေသိတာထိုင်တယ်လို့ရှုမှတ်ဆဲမှာပြောက်ွယ်သွားတာကိုသိရလို့မမြဲဘူးလို့ဒီတရားတွေမမြဲဘူးလို့သဘောကျသွားတာသိသွားတာအဲ့ဒါအနိစ္စ နုပဿနာဉာဏ်ခေါ်ရတယ်ပြောက်ွယ်သွားတာကိုသိမှအနိစ္စ နုပဿနာဉာဏ်ခေါ်ရတယ်ပြောက်ွယ်သွားတယ်ဆိုတာကအတိတ်ကပြောက်ွယ်သွားတာကိုစဉ်းစားယူရတာမဟုတ်ဘူးအနာကပြောက်ွယ်မဲ့အခြေအနေကိုလည်းပဲစဉ်းစားယူရတာမဟုတ်ဘူးသူတော်ဘာတဏ္ဍာမှာပြောက်ွယ်သွားတာကိုလည်းဒါလည်းမသိကြဘူးအဲ့ဒါလိုမဟုတ်ဘူးခုလည်းငင်းပေါ်လာတဲ့အာယုံလေးထိုင်ချတဲ့အခါမှာထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နဲ့ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်ပေါ်နေတဲ့အာယုံလေးထိုင်နေလို့မှတ်နေရင်ကပေါ့လေထိုင်နေတဲ့စိတ်ကလေးပေါ်ပြီးတော့ပြောက်ထိုင်နေရုပ်ကလေးပေါ်ပြီးတော့ပြောက်ပေါ့လေတခုခုပေါ့မှတ်လို့ပြောက်ွယ်သွားမှပြောက်ွယ်သွားတာကိုသိမှဒါမှအနိစ္စ နုပဿနာဉာဏ်အစစ်ဖြစ်ပါတယ်မရှိမှခင်ကလားရှုမှတ်ပြီးမှလားမဟုတ်ဘူးရှုမှတ်ဆက်မှာရှုမှတ်နေတော့ထိုင်တယ်လို့ပြစ္ဆုတ်ပန်ကြာပူနွေးနေရှုမှတ်နေတော့မှအရှုကအာယုံပြောက်ွယ်သွားတာကိုတွေ့ရလို့အမြဲဘူးလို့သိပါမှအနိစ္စ နုပဿနာဉာဏ်အစစ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါမှဥပဒနာဉာဏ်အစစ်ပါအဲ့ဒီလိုလည်းပဲသုံးပိုင်းခွဲပြီးတော့နားလည်ဖို့လိုပါတယ် Genuine Vipassana knowledge arises only when one knows. Wait a minute. Sorry. Oh, for the understanding of genuine Vipassana jnana, we need to discuss three terms, namely, as number one, impermanence, anicca, then as number two, the characteristic of impermanence, anicca, lakkhana, and as number three, the knowledge of the contemplation of impermanence, anicca nupassana. Now, as for the first one, all formations in the body are anicca, they are impermanent. And such as the intention to sit down is anicca, and all other phenomena. These are, as well as the actual process of sitting down. And these are impermanent phenomena. And all of these mental and material phenomena share or are impermanent things. Then secondly, we have the arising and passing away of formations. And this characteristic that is shared by formations, or this is the characteristic of formations. Previously, an object had not arisen, and then, because of certain reason, it arises. Such as the intention to sit down, and then again
because of a certain reason, this intention passes away. So the very fact of the arising and the passing away of formation, this is known as its characteristic, or as the characteristic of impermanence, anicca lakkhana. And then as number 3, when we, in the process of sitting down, there is the intention to sit down. And this intention arises and passes away. And there is the knowledge of this arising and passing away of intentions. And likewise, when the sitting process, or when one lowers the body and one sees how the body or bit by bit the body gets lowered, and each part arises and passes away. The knowledge about this arising and passing, this is then known as anicca nupassana, or it is the contemplation of impermanence. And it's only when one has seen the dissolution of objects is it called as anicca nupassana. Now, this knowledge or this contemplation does not arise with regard to the past, nor does it arise with regard to the future, nor does it arise with regard to others, but it concerns immediately, presently arising objects, such as presently arising intentions. The intention to sit down is seen as arising and passing away. And in the same way, the physical process of lowering the body is presently seen as arising and passing away. So only when there is this knowledge about this arising and passing of formations does it qualify as anicca nupassana. And this knowledge arises only while we observe an object, and not before a certain object has arisen, nor after an object has passed away. So only while the object is going on. And only under these various conditions does it qualify as a genuine contemplation of impermanence, or the knowledge of the contemplation of impermanence, anicca nupassana jnana. And it is necessary to divide impermanence in these 3 aspects for a clear understanding. ထိုင်ရှားတဲ့ကာလမှာထိုင်ခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နာဒုက္ခသစ္စာနဲ့ထိုင်တဲ့ရုပ်အစဉ်စဉ်ရုပ်ဒုက္ခသစ္စာဒီတရား 2 ပါးကိုပိုက်ချပြီးတော့သိလိုက်တာရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြတ်ပြတ်သားသိလိုက်တာမမြဲပုံမှာလည်းသိလိုက်တာပဲအဲ့ဒါဒုက္ခဘိညာဉ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပါအဲ့တိုင်းသိတာပါပဲဒီလိုသိတဲ့အတွက်ဒုရိယသစ္စာလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးပိုင်နိုင်စွာရှုမိတဲ့ခဏကြောင်းကျိုးတဲ့နယုတ်တရားပေါ်မှာလည်းပဲတာယာတောင်းတမှုမဲ့မောမှုမဖြစ်ပါဘူးသူလည်းဖြစ်ခွင့်မရပါဘူးအဲ့ဒီခိုက်တာမှာအခြားအာယုံကောင်းတွေကို
မျော်မှန်းတောင်းတตายရတဲ့ဟာလည်းမရှိတော့ပါဘူးကောင်းတာဒီမြင်ရင်ကြားရင်နားရင်စားရင်ထိရင်သိရင်တော့ပါလေအဲ့ဒါတွေလည်းမရှိပါဘူးအဲ့ဒါတွေလည်းကျင်းသွားပါတယ်အဲ့ဒါသူရိယသစ္စာဘာတတ်ပါဆိုတဲ့အတိုင်းသူရိယသစ္စာကိုပယ်ရမယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းအဲ့ဒါနဲ့လည်းတွားပြီးတော့ကိုက်ညီနေပါတယ်ပယ်ရမယ်တရားကိုလည်းပဲအလိုလိုပယ်ပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်လည်းငင်းပေါ်တဲ့ဒုက္ခသစ္စာကိုပိုင်းခြားပြီးတော့သိလိုက်တာနဲ့ပဲပယ်တဲ့သမုဒိယသစ္စာလည်းပဲအလိုလိုကင်းကွာပြီးတော့သွားပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါကိုပယ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ်တစ်ချက်ခုတ်နှစ်ချက်ပြတ်သွားပါတယ်ပြီးတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့သိတယ်ဆိုတော့ပရိသသမုပ္ပါဆက်ဆက်ပုံလည်းသိသွားတယ်သစ္စာနှစ်ပါးကိုလည်းပဲသိသွားတယ်ကလျာဏပိဋ္ဌာဟာအဲ့ဒီလိုလည်းပဲခွဲပြီးတော့ပြရမယ်လို့ဆိုပါတယ်Again, in this process of sitting down, we have a series of intentions to sit down in the physical process of sitting down. And both of these are dukkha, are unsatisfactory. And this is then clearly known. And because of this clear knowledge of the unsatisfactoriness, the truth of the origin of suffering, samudaya satya, then is abandoned. Namely, the craving or the attachment, for instance, or a craving and attachment will not have a chance to arise. And the same, and all other phenomena, all other craving for phenomena will not have an opportunity to arise, such as wanting to see pleasant sights, wanting to hear pleasant sounds, and so on. And with this, the function of abandoning the truth, the noble truth of the origin of suffering, samudaya bahana gicca, has been accomplished. So what had to be accomplished has been, or what had to be abandoned has been abandoned. And the way this happens is through the prior knowing of the fact of suffering or unsatisfactoriness. So, with the knowing of dukkha, then the craving or the origin of suffering gets abandoned. So, in other words, two things get accomplished in one go, or if you, so in other words, two at a blow. And the texts say that a spiritual friend, a kalyana metta, should know the cause and should know and understand cause and effect, as well as the noble truths. Dari magari babu, tukati sa panchati yungya, tujati sagu, pe yungya mahodi babu. Teringa nirora go saibiro. She by Pubabaga meku leve pipwa sibida le pitobare. Teringa nirora saibumaro. John Jose, Lunadiari. See, such a human yogi Pokoma. John, you did it in Povilo Piotr of Dila. That's somebody making cover. Which are like cover.
အာမောဟလည်းခေါ်ပါတယ်မှန်စွာသိတယ်ဖောက်ထွင်းသိမြင်တယ်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြတ်ပြတ်ပြတ်သားသိလိုက်တယ်ဒီရှင်းရှင်းလင်းပြတ်ပြတ်သားသိလိုက်တဲ့အတွက်မသိမှုအဝိဇ္ဇာတဏှိတိမမှုအဝိဇ္ဇာဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးအဲ့ဒါချုပ်သွားတယ်အဝိဇ္ဇာမရှိတော့ဘူးမမကန်ကသိလိုက်တာနဲ့ပဲမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိအလွဲပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းပဲမရှိတော့ဘူးသူတို့ပေါ်စဲမှာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တူမုံမပြတ်မသားမကွဲမပြားပေါ့လေဒီမှာရှုပ်ထွေးမှုမောဟလည်းပဲကျင်းသွားတယ်ရှင်းသွားတော့အဲ့ဒါသမာဓိတိပဲခေါ်ပါတယ်ဝိဇ္ဇာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့တော့ဝိဇ္ဇာဖြစ်ပေါ်လာတော့အဝိဇ္ဇာချုပ်သွားတယ်ဒီကိုမြာသူချုပ်သွားတော့ပိုင်နေစွာမှတ်မိတဲ့အာယုံပေါ်မှာရောအခြားအာယုံတွေပေါ်မှာရောတာယာတုံ့တာတဲ့တဏှာအဲ့ဒါလည်းဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးတာတုံ့တဲ့တဏှာအသေးစားမဖြစ်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မဲ့မောတဲ့တဏှာအကြီးစားအကောင်းတဲ့တဏှာအကြီးစားလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးကြောင့်ကျိုးတဲ့ယုံနာတရားပေါ်မှာမြဲနေတဲ့အကောင်လေးမရှိဘူးဆိုတာပေါ့လေအတ္တမရှိဘူးဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းသိသွားတယ်ဆိုတော့ခုနမြင်မှားတဲ့အစွဲလန်းတစ်ခုလည်းပဲကျင်းသွားတယ်မမောတဲ့အစွဲလန်းကြီးကျင်းတယ်လို့မြဲနေတဲ့အကောင်လေးမရှိဘူးမြဲနေတဲ့အကောင်လေးရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲလန်းလည်းကျင်းသွားတယ်ဒီနည်းနဲ့ပဲအဝိဇ္ဇာရောတဏှာရောဥပါဒာရောဒီကိလေသာကိုသုံးမျိုးချုပ်ငြိမ်းသွားတာအဲ့ဒါတရင်ကនិရောဓခေါ်တယ်အပြီးချုပ်ငြိမ်းသွားတာတော့မဟုတ်ဘူးအသိဉာဏ်လေးဖြစ်တဲ့အခိုက်အတန့်လေးမှာချုပ်ငြိမ်းသွားတာသူချုပ်သွားတော့သူ့ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဘဝဖြစ်စေတတ်တဲ့ရိုးရိုးကုသိုလ်နေကြတဲ့ဘဝဖြစ်စေတတ်တဲ့အကုသိုလ်အဲ့ဒါတွေလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးသူတို့လည်းချုပ်သွားတယ်ငြိမ်းသွားတယ်ဖြစ်ခွင့်မရတဲ့အနေနဲ့သူတို့ရှိမှဘဝစိဖြစ်ရတာကိုသူတို့မရှိဘူးဆိုတော့သူတို့ချုပ်ငြိမ်းသွားတော့ဘဝတည်ဆိုတော့လည်းပဲဒါလည်းပဲငြိမ်းသွားတာချုပ်သွားတာပဲဝတ်၃ပါးဝတ်စည်း၃ပါးတမှာချုပ်ငြိမ်းသွားတာဟုတ်တာတရင်ကនិရောဓလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီတရင်ကនិရောဓလည်းပဲအလိုလိုစိုက်မှုကိစ္စပြည်စည်းသွားပါတယ်တမင်အာယုပြုပြီးတော့မျက်မှောက်ပြုတဲ့အနေတော့မဟုတ်ပါဘူးပြီးတော့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်ထဲမှာဓာတ်ခွဲကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ပုပ္ပပကမဲ့တည်ပေါ့လေအရိယာမေရဲ့ရှေ့ပြေးလောကီမဲ့ဥပဒနာမဲ့ခင်ကြီးပါနေတယ်ပါဘုံကတော့ရှုခွင်းအာယုံစီခုနထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်ထိုင်ရုပ်အစဉ်ရှုခွင်းအာယုံစီရောက်အောင်တွန်းအားပေါ့လေဘုရားပြန်တွန်းအားအဲ့ဒါသမာဝိမမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်သူရဲ့တွန်းအားကြောင့်အာယုံကိုကတ်သွားတာအာယုံစီတနည်းအားဖြင့်အာယုံမလွတ်တာအဲ့ဒါသမာစတိမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်လွတ်မသွားဘူးအာယုံမှာကပ်ပြီးတော့လွတ်ထွက်မသွားဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီတည်းစိုက်ကြသွားတာကသမာဓိမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်သမာဓိမဲ့ခင်၃ပါးလည်းပဲအလိုလိုပွားပြီးရဖြစ်သွားပါတယ်ငါကလည်းချိန်မှနေတော့ကျင်သားရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့ခွင်ကြတဲ့သွားတာအဲ့ဒါသမစင်္ကပ္ပမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်ခဏထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်ကိုတဲ့ကြတော့လို့ရှိရင်ထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်တည်လာတယ်ပေါ်ပြီးတော့ပျောက်သွားကုန်နဲ့တည်လာတယ်ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်မှာစိတ်ကကြတော့လို့ရှိရင်တောင့်တင်းတာတွေလေးကြတာတွေအဲ့ဒါတွေတည်သွားတယ်အစဉ်စဉ်တည်သွားတယ်တဲ့မှာအဲ့ဒါသမာဓိတိမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်ရှုခွင့်အောင်နဲ့မှာစိုက်ပြီးတော့တဲ့ခွင်ကြတဲ့သလောက်နောက်ပိုင်းကမှန်ကန်စွာသိတဲ့အသည့်ဟာလည်းပဲသိလာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါသမာဓိတိမဲ့ခင်ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့သမာဓိဆိုင်ရာမဲ့ခင်၃ပါးနဲ့ပညာဆိုင်ရာမဲ့ခင်2ပါးအဲ့ဒါကြီးအလိုလိုဖြစ်ပွားစီပြီးတော့ဖြစ်သွားပါတယ်ဒီမှာ
စိုက်တဲ့နဲ့တရင်ကနေတော့တာကိုလည်းပဲစိုက်မှုကိစ္စပြီးတဲ့အပြင်ပွားတဲ့နဲ့လောကီယာမဲ့ကိုလည်းပဲအလိုလိုပွားပြီးသားဖြစ်သွားပါတယ်သီလမဲ့ကြီးကတော့ငကိုတွေကသီလလုံချုံနေလို့ရှိရင်သီလမဲ့ကြီးကပွားပြီးသားဖြစ်သွားပါပြီပွားပြီးသားဖြစ်သွားပါပြီအဲ့တော့သီလမဲ့ကြီးရောသမာဓိမဲ့ကြီးရောပညာမဲ့ကြီးရောမဲ့ကြီး၃ပါးလောကီမဲ့ကြီး၃ပါးအလိုလိုဖြစ်ပေါ်စီပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ပွားတဲ့တရားလည်းပါသွားတယ်ဒီတော့သစ္စာ၄ပါးလုံးဒီမှာပါသွားပြီဒီသစ္စာ၄ပါးပါဖို့ကိုလည်းပဲရှုမှတ်လို့တည်တိုင်းပေါ့လေခွဲခြားစိတ်ဖြာပြီးတော့လေးလေးနက်နက်ရှင်းလင်းပြတတ်ရမယ်ခရဏမိတ်တာဒီပြစိတ်ပွားပေါ့နော်အဲ့လိုလေးရှင်းရှင်းလင်းတင်ပြအောင်ချိန်တော့အဲ့တော့ပြီးလို့ရှိရင်ရက်တော့မှာဒီနိုင်ပြည့်ပါပြီNow, a spiritual friend should know not just what has been explained so far, but should know much more. Namely, the spiritual friend should know, first of all, how one realizes cessation. And in this case, it's the temporary or the momentary truth of cessation. Now, when a meditator clearly sees the arising and passing of formations which are linked by cause and effect, then this kind of seeing or knowing, understanding can be termed as samadhi, or as vidya, or as amoha. And this is this arising and passing of formations is the realization of this cessation is seen in a clear-cut, distinct manner. And with such clear-cut seeing, ignorance, moha, gets cut off. And again, with this clear-cut, with the arising of, or with clear-cut knowledge, there will be a right view, and therefore wrong view gets cut off or ceases. And again, with the same thing, a meditator with clear-cut knowledge, a meditator will be free from bewilderment, moha, or delusion. And the arising of right view is then called samadhi. Now, with this understanding, there will also be no more craving, or craving for objects will not have an opportunity to arise, nor will there be an opportunity for a stronger form of this craving to arise, which is then termed as clinging, upadana. And a meditator will be free from sensuous clinging, as well as from the clinging to a particular belief or view. And with this, three things come to a cessation, namely the ignorance, avidya, as well as the craving, tanha, as well as the clinging, upadana.
all these three on a temporary basis cease. Now, of course, they do not cease forever. And with this, unwholesomeness, akusala, has no more chance to arise. Now, without ignorance, or with the ignorance, avijja, the craving tanha, and the clinging upadana, they cease. And with the ceasing of these three, and implied here is that these three form the cycle of the mental defilements, the kilesa vata. With the ceasing of this cycle of defilements, the remaining two cycles also will cease. So all three cycles of mental defilements, of actions, karma, and of results, vipaka, will cease. And this cessation of these three cycles will happen automatically. And when we analyze which factors are involved, or which factors lead to the cessation of the three cycles, then we find that the three groups are involved. For one thing, the mind needs to be sent or propelled towards the object of observation, and this then represents right effort, sama vayama. Furthermore, we find that the mind is sticking to the object of observation, it's observing it, and thus right mindfulness is present, sati, sama sati. And as the mind is with the object, then the mind will also penetrate the object of observation, and this is known as samadhi, right concentration. And so automatically the samadhi group, the concentration group of the Eightfold Path will be present. Now, when we analyze further, we find that the mind is well aimed at the object of observation, and as a result of this, the mind and the object are well aligned, which then is the factor of samasankappa, right aiming. And it's it fits the object. It lands on the object. It is well aligned with the object. Now, when this is when this right aiming is present, then one knows the series of intentions involved in the process of sitting down, as well as a series of physical movements of lowering the body. And this knowledge, this correct knowledge, is known as right view samadhi. And as much as the mind is well aligned, or being well linked with the object, to that extent will one's knowledge be, or one's view be correct and clear. Now, the three parts of the concentration group, samadhi maganga, and the two factors of the wisdom group,
Panya Maganga, these are automatically developed in the process. And when we then further analyze, we find that underlying all of this is also morality, sila. And this sila has already previously been developed. And so all three groups of the Eightfold Noble Path, namely the morality group, the concentration group, and the wisdom group, have been or are automatically developed. And so the Four Noble Truths are automatically involved in this, and will also automatically be developed in this process. Dhamma shini pian naing ne sura ba ni. Eli shini pian naing ma ta kalyana mitta asit phit naing ne sura ba ni. Ela na phaka jama se yaw. Di ni ta be ta ja aw su. Now the hour is up, and tomorrow the Venerable Sadhu would like to explain how, with the arising of the noble truth of suffering, or with the knowing of the truth of suffering, simultaneously the three other noble truths are also understood, or how they come about, namely the abandoning of the second truth, the realization of the third truth, and the development of the fourth truth. And also how in this context dependent origination arises, and also in this context how this dependent origination comes to an end, how it ceases. Furthermore, how Satipatthana is involved, and how the Eightfold Noble Path is involved. Now these are all very profound Dhammas, and they will be explained both from a theoretical and practical point of view, and only when one has actually experienced these things in one's own meditation practice, and only when one can explain these things from one's own practice does one qualify as a spiritual friend, as a Kalyana Metta, and in particular with reference to the quality of endowment with learning Sutta Sampanno. And this will be explained tomorrow. Sadhu, sadhu.